Narinig ko kayo ng tatay mo. Agay la tay layag mo! Madengel-dengel! Balak anggapo lay piabalom saman. Problema mi lamay a pamilyak. Dol. Naisip ko it would help you move on. Move on for what? From everything that's keeping you from moving on. Akin a! Antam sirin no anto tay naliliknak. Antam met sirin no anto tay pinadalan ko. Andi, di ba? Agmo anta. Ni pati pantim ya walay regla to, agmo anta ipesak. Katon tonda ka, ta anggapoy antam. Tonda ka, ta agil ni bangay ya sangim. Anggano si Antilin. Anggano si Antilin ya anggapoy piabali tod siak ta mambabangot labay ed sika. Hindi ako si Celine. So stop comparing me to her. Duga! Aliwan sikay Antilin. And you will never be Antilin. Ta agmo antay mambago ed sika. Celine is dead. Hoy, pero anto ka man, agni inatey si Antilin, tanga-tanga ka met. Baga ka lan baga. Hindi na siya babalik, Eli. Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na parang nandito siya. Talagang wadya? Talagang wadya, ni may ni mambabago ed sika, kaiba toy punyeg, tanga-tanga kan talaga. Kung nandiyan siya, nasan ako? Anong lugar naming mga gustong magmahal sa'yo? This way again.